Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภาระพระองค์ สมเด็จพระปรมินทรธรรมิกมหาราชาธิราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ บัดนี้จะรับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนา ในสาธพจน์คาถา ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sitā kho tena bhagavatā Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassa 佛。南無西方至印阿彌陀佛。南無西方至印阿彌陀佛。Pāye pāramī 10 观自在。 Namo sambuddhānaṃ dānānaṃ cittaṃ aṅge. Uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ.